Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Малум тирвал, алай йис Сулейман-Стальский район арадал атана 90 ва Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис къейд ийизвай макъамда къе чи элкъвей столдихъ са кьадар юлдашар атанва, иштиракзава Куьредин ярар тешкилатдин кьил Агьмедпаша Агьмедпашаева, шаир Райсудин Небиева, писатель Эмирбег стхади, шаир Вадим стхади ва чи Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, шаир Абидин Камилова. Квез вирида санлай хвашкалди. Алай йис кьве жуьредин вакъиаяр санал атана, и санал хьуникди абур кьведни чи чпихъ галаз алакъалу авайбур хьун, им мадни къейд ийидай кӀвалах я. Эгер Куьредин яра, эсгоде, Кюринский округ, Кюринский ханлух, чна гьатӀа тарихар сифте веревирд авуртӀа, и чи алай райондин агьалияр Куьре вилаят яз машгьур тир. Гуьгъуьнлай мусурманрин диндин атай вахтунда и Куьре вилаят Куьре ханлухдин гъилик акатна. Хейлин кьадар йисара им ханлухдик акатна ва и чи чкадин халкьдиз такур жуьредин азаб-азият амач. Ну, гьар гьикӀ ятӀани, чи ватанэгьлийри гьа ватӀа девирда, гьа ханлухдин девирдани чпин алакьунар авай зурба инсанар, Кьуьчхуьр Саид хьтин, Етим Эмин хьтин, ихьтин шаирар хьана, гьабуру гьа девир писламишна. Гуьгъуьнлай 1862 лагьай йисалай башламишна Урусат пачагьдин гъилик акатай арада Куьре ханлухдикай Кюринский округ авуна, абуру яваш-явашди центр Кьурагьавай Кьасумхуьрел хкана, и Кьасумхуьр яваш-явашди чӀехи жез, гегьенш жез, адан сергьятар, ибур идараяр хтана ам хьана. Куьре округдик квай вахтунда Кьурагьар, и Хив район, хъсан хьанина вуна жедай чаз, Кьурагьар са векил хьанайтӀа, ибур вири Кюринский округдик квай агьалияр тир, санал яшамиш жезвай, законар, къанунар, кхьинар, идараяр вири и Кюринский округдик квай. Ну, гила кьилди районар хьайила гуьгъуьнизди гьарда вичин район хьана, Куьре округдикай Советрин гьукумат хьайи вахтунда Кьасумхуьруьн район авуна. Гзаф йисара и Советрин гьукумат вичин гуьнгуьна гьатна, колхозар, совхозар тешкилна, вири фабрик, завод хьайила гуьгъуьнизди Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 100 йис жедайла, ада чӀугур кьван зегьметар, адан зурбавал, адан райондихъ галаз алакъавал, Советрин гьукумат хьун патал ада чӀугур зегьметар фикирда кьуна, и район 1969 лагьай йисалай башламишна Сулейман-Стальский район хьана. ГьакӀ хьайила чаз гила и СтӀал Сулейманан райондал и тӀвар акьалтӀайдалай кьулухъди хьанвай кьван цӀийи школаяр, хьанвай кьван цӀийивилер, ибур чаз чи вири и алай девирдин шагьидар я. ГьакӀ хьайила заз и райондин тешкилат арадал атуникай, гьадакай чи Куьредин хабарар газетда арабир материалар гузвайди я, гьакӀ хьайила, Абидин стха, ваз гузва чна гаф, гьадакай са куьруь хьтин информация це. Чухсагъул, на инал куьрелди лугьун авуна, ятӀани чна алай йис юбилейдин йис я, дуьздаказ ам чир хьун патахъай чна чи райондин Куьредин хабарар газетда рубрика ачухна, йисан сифтедилай. Гьанал и сувар кьиле тухун патахъай оргкомитетдин заседание хьана, гьанал къарагъарна месэла, гьабур гана чна, идахъ галаз сад хьиз, галамаз-галамаз гьар газетдиз, районди 90 йис, жуьреба-жуьре материалар гузва. Материаларни къейдиз кӀанзава заз, чухсагъул вичиз, чи газетдихъ чи рикӀ кузвай Маина Саидовнади, чи композитор, гьевескар, гьада вичин буба Алиметов Саид, рагьметлу, гзаф йисара редактор авур, гьада архивдавай латин графикадал авунвай газетарни гъанва, чал агакьарнава, чаз подшивкаяр агакьарнава, чаз еке материалар чна абур гун ийизва. Кьилди къачуртӀа, и район арадал тун та ачухдиз лагьайтӀа, генани хъсан я. Так, Сулейман-Стальский район арадал туникай. Дагъустан районриз чара авунин жигьетдай ругуд лагьай сеферда эвер гайи Дагъустан ССР-дин ЦИК-дин кьуд лагьай сессиядин къарардин бинедаллаз, 1928 лагьай йисан 22 лагьай ноябрдиз виликан Куьре округдин сергьятра аваз Кьасумхуьруьн кантон, кантон гьакӀ лугьуз урус чӀалалди район хьтин, им чара авуна, арадал атанва. 1929 лагьай йисан 3 лагьай июндиз адакай Кьасумхуьруьн район авуна. Яни 1929 лагьай йисан 3 лагьай июн. 1963 лагьай йисан 1 лагьай февралдиз РСФСР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди Кьасумхуьруьн, Кьурагь районрин сергьятар, Мегьарамдхуьруьн райондин сергьятдин са пайни кваз санал Касумкентский сельский район лагьана тешкилна. 1965 лагьай йисан 12 лагьай январдиз РСФСР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдин бинедаллаз виликан сергьятра аваз адакай мад Кьасумхуьруьн район хъувуна. Инал куьне къейд авурвал, 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз СтӀал Сулейманан 100 йисан юбилейдихъ галаз алакъалу яз РСФСР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди адаз Сулейман-Стальский район лагьана тӀвар гана. Ва ибур чи архивдай къачунвай шейэр я, инал хьанва. Кьилди къачуртӀа, инал зи вилик санал къведай са газет гваз хьайила гъиле къачуна. Гьана авазва, ма алакъаламиш яз куьне лагьайвал, чи зурба чӀехи шаир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жез, инал гьадан музей, амма, гуьмбет эцигнавай райцентрдал. Гьа, гьам мус ачухайди я, гьадакай газетдиз ганвай материал гьазурна Хазран Кьасумова и архивдин бинедаллаз, СтӀал Сулейманан память ачухуникай. Инал къейдзавайвал, 1975 лагьай йисан 20 лагьай майдиз акъатай 60 лагьай нумрада и адакай шикилни галаз, шикилни ганва газетда чна. Гьана, райцентрдал ахъайнава 75 лагьай йисуз и памятник, гуьмбет СтӀал Сулейманаз. Квез аквазва чи и мярекатрихъ галаз алакъа яз чи райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов кӀвенкӀве аваз, гьадан регьбервилик кваз гьикьван кӀвалахар тухванватӀа, гьа алай чка гзаф агьалийрин наразивилер авуна, ва гьал акурла Сулейман жи икӀ. Аллагьдиз шукур, кӀвалахарни лап хъсандиз кьиле фенва, дамахдай майдан хьанва, гьанал чаз гележегда чи мярекатар ина чаз дарвални жезва, гьанал гьахьтин мумкинвал жеда ачух столар, гьанал лезги ким тухудайвал, гьа Сулейман бубадин музейда, гьаятда гьанал ава чкаяр. Яни чна чи акьалтзавай несилдиз агакьарна кӀанда несилдал и вакъиаяр, гьикӀ кьиле фейиди ятӀа, кьиле вуж акъвазнавайтӀа. Чи районда, гьелбетда, акъудзава, ктабарни акъудзава, жегьилрин шиирар, абур ава, кхьенва, Сулейманаз бахшна, Етиминаз бахшна кӀватӀалар, абур вири хъсан кӀвалахар я. Абурукай, гьелбетда, Куьредин ярар культура центрдин Агьмед паша генани чухсагъул лугьуда. Куьрелди гьакӀ я, чаз кхьенвай виридаз чӀаларни ава, Сулейман бубадиз, и райондиз, ахпа гьанал хкведа. Чухсагъул, хъсан, куди гъавурда гьатдайвал инсанар, гьикӀ вуч арадал атанатӀа, чир хьана, хъсан хьана. Ма газетра аватӀани гила виридаз и газетра кӀелун сад ава, им тикрар авуникай, куди зиян авач, хийирдилай къецелай. Заз инал, гила куьгьне тарихдихъ вил вегьей вахтунда, и советрин гьукуматар гъалиб жедай вахтара, ина Деникинарни, муькуьбурни атана, ичкер кьуна, гьеле Кьасумхуьрел бязибур чпибурукай таргъажиз акъудна, ихьтин четин вахтара, гьелбетда, Англия себеб яз, Англияди Туьркия себеб яз туна, ичкери пацук кутаз кӀанзавай вахтара, гьана чи лезги хва Рамазанов Казим-паша лугьудай кас, офицер, ахьтин вуч алакьунар авай кас, идакай менфят къачуна, куьз лагьана хьайитӀа, къуншидин пай квачиз хуьруьвал жедач лагьайвал, гьам кьиле ваз атайла, идаз акуна хьи, атӀабурухъ чӀуру ният авайди я, им советрин гьукуматдин патал къвез акурла, ам адан телефон я. ГьакӀ хьайила, пачагьдин армиядин полковник чин аваз, ам гъетягъви я, Вадим стхади я, са хейлин тарихдин материаларни кӀватӀнава, гьакӀ хьайила чаз лап кӀан ван къведайвал виридаз, гьикӀ кьиса я, вуч я. Гаф гунай чухсагъул. Казим Рамазанов царский Россиядин офицер тир, полковник. Первый мировой дяведин вахтунда ада кӀелнавайди я реальный училище Буйнакскида. Первый мировой дяведин вахтунда Казим Рамазанов полковникдин чин авай тир. Ахпа дяведа чибур немцерихъ галаз дяве авур вахтунда, батӀул хьана, ам хьайи вахтунда Казим Рамазанов гьатзава пленда. Пленда гьатна хьиз, немцери им рахкузва туьркверик. Туьркверик вахкана хьиз, ахпа туьркверни, белогвардейцаярни Кавказдиз, Дагъустандиз атай вахтунда, им вуч алакьунар авай, хъсан гъавурда квай военный ам яз акурди, и Казим Рамазанов Нури-пашадин армиядихъ галаз хквезва Кавказдиз, Генжедиз, Бакудиз, адалай гуьгъуьниз хтана Дербентдиз. И Дербентдиз хтай вахтунда ина белогвардейцаярни ава, и туьркверни атанва. Туьрквери лугьуз хьанвайди чибуруз, бес чун мусурманар я, чаз куьн ислягьвал ийиз атанвайди я, атӀа белогвардейцайрикай лугьуз, а муькуь патахъай ибуру чун кьаз чал ханвал ийиз атанвайбур тир. И Казим Рамазанов хтай вахтунда атӀабурухъ галаз дяве ийизвай Советский Союздин, Россиядин пачагьлугъдин кьушунри авайди я гьакӀан куьруь-куьруь группировкаяр. Гьабурувай атӀабурал гъалибвал къачуз четин жезва. Ахпа Казим Рамазанов вуч гъавурда квай кас яз, вуч революциядин патаз элкъуьр хъувуна, чи халкь, чи Россия, чи Дагъустан паталди башламишна ида цер кӀватӀна, вичин акьул, вичин дяведа къазанмишнавай акьулар вири абур ишлемиш авуна хьиз, ида башламишна чибурухъ галаз тайна абур тухуз, туьркверихъай чинеба. Ахпа гьикӀ ятӀани самбар кӀвалахар ида авурдалай гуьгъуьниз, Дербентда ида арадал гъана целый армия, целый чибурун, российский, советский армия. Армиядал гъайи вахтунда, гьа къайдадиз атана уже ам ийидай вахтунда, им гьана гьикӀ ятӀани гузва маса туьркверин надзирательдиз. Ахпа Казим Рамазанов, заз ван атӀа, гагь лугьузва ШаракӀунтӀа амал, гагь лугьузва Белиждин къеле авайди я, гьана лугьузва Казим Рамазанов яна кьейиди я. Ну, Казим Рамазановрин хизандикай рахайтӀа, исятда хуьруьн къене школа алай чка ава. Гьабур Казим Рамазановрин нагъваяр, нагъвай лугьудайдан кӀвалер тир. Гьанал зи рикӀел алама, за школада кӀелдай вахтунда, гьанал ихьтин фойени авай хьтин ам аваз, куьрелди гьабур, абур и школа ам хьайи вахтунда, ибур чпин школа, абур дараматар кӀвалерин ахкана школадиз. Гьанал исятда школа алай чка, гьам язва Казим Рамазановрин стхадин кӀвалер алай чка, нагъваяр. 1911-лагьай йисуз Дагъустанда чилер жезвайди я, гьадахъ галаз сад хьиз и чи райондани чилер жезва, ихьтин самбар зиянар гана. Ахпа и вахтунда и Гъетягърин хуьруьзни гана зиян. Хуьр и кьве патахъди кӀватӀнавайди. КӀватӀай вахтунда халкьдиз вучда, вучда тийижиз эхир чара атайла, Дагъустандин губернатор гьа вядеда я Гривенко. И нагъвая тӀалабна Гривенкодивай гъетягъиз атун. Бес ихьтин халкь и формада ава, хуьруьнбуру гьар жуьредин меслятар авун, якобы агъа, ани советскийдин уьмуьр гъалай чка, гьана а пад гьабур я гъетягърин ятахар. Ахпа къазмаяр лугьузвайди я ам. Абуру авунвайди, бес куь ина мад хуьр хъжедач, хуьр акъудна кӀанда гьаниз. Хуьруьнбуру яшлу инсанри, Абиловар хьтинбуру, гьахьтин атӀа девирдин гъавурда тахьай камаллу инсанри лугьунвайди, ваъ лугьунвайди хьи, чи хуьр чна инал хъийида, чун ина яшамиш жеда. Ахпа Гривенкоди куьмекни ганва, атӀа тамаш чкӀанвай чкайриз, гьабур вучда хъийидай икьван чӀулер, гьабурни ахъайна, ихтияр гана авунвайди, хъувунвайди. Ибур масаниз экъечӀнач. Гьадалай гъейри, атӀа гьукумат арадиз къведай вахтунда, революциядин вахтара, адалай гуьгъуьниз гъетягъай ихьтин гзаф камаллу инсанар акъатнавайди я. Къачу чна Фаталиев Къагьир, Абдулкъагьир. Фаталиев Абдулкъагьира контрреволюционеррихъ галаз са еке женг чӀугунвайди я. Ада дяведин вахтунда, гьа вахтарани бегьем кӀвалах авуна, гуьгъуьниз дяве жедай вахтунда, хьайи вахтунда, Къагьир Фаталиев язва чи районда прокурор. Кьве йисуз яни пуд йисуз яни адакай прокурор хьанвайди я. Гьа кас Кьурагьа прокурор хьанва, Докъузпарада прокурор хьанва. Гьана юлдаш Марьям Фаталиева кӀелнавайди я, са хузаиди ана Бакуда кӀелнавайди я. Ахпа Марьям Фаталиева лезги гьукуматда, Совет Союз хьана, лезги передачаяр арадиз жедайдалай кьулухъ первый лезги передачайрин диктор я, заслуженный работник культуры я. Къагьир Фаталиеваз Даниялов первый секретарь обком партии тир вахтунда, Къагьир Фаталиеваз ам идалай именной пистолетар гана, гьабур исятда авазва Дагъустандин музейда. Гьабурукай за тарихдиз абурун шикилни яна. Кьилди адакай исятда ктаб кхьизва. Чухсагъул, чизва заз, Абиловани сифте университет, институт арадал атанвайла, зурба кӀвалахар авурди я. Аферин, гьар са хуьряй ахьтин кьегьал рухваяр жагъида ман. Са ватӀирин ам я, ял я. Мирбек стха, ну гила исятда куь Хив районда ава, садбур Кьурагь районда ава, садбур Сулейман-Стальский районда ава. Яни яратмишна устадриз цавай лув гузвай лифериз хьиз, лекьериз хьиз сергьят авай туш. Абур административный ихьтин паюнар хьанатӀани, ну хейлин вахтара гьа Хив районда агьалийрихъ галаз сад кефуд жезватӀани, ну чи Куьре округдин девирда гьаникай ваз гьихьтин малуматар ава? Чухсагъул квез теклифуна. Хив район, на самом деле, Кьасумхуьруьн округдик катзавайди. Югъалда и чи лезги магьал муькуьбур Табасаран патахъ катиз хьана, ахпа полностью Кьасумхуьруьн округдик катна. Лап Хивский район, 38 лагьай йисуз Хивский район тешкилдалди. Чи хуьряй, кьван гзаф инсанри кӀвалахайди я гьа йисара, къуллугърал хьайиди я Кьасумхуьруьн районди. Зи яран Бакирбали милиция лугьуз, адаз са кьадар ихтилатар чиди, Кьасумхуьруьн милиция хьана лугьуз вичикай. Са кьадар ихтилатар иди гьада. Сад лагьай революция хьайила кьулухъдини гзаф и Кьасумхуьруьн революционерар, чи революционеррихъ галаз Тарикъули Узбеков лугьуз авайди, Яракуь тӀвар-ван авай революционер тир, чи хуьре авай Аскеров Мурсали, Жамалдинов Жамалдин, абур лап геждалди гьукуматдин наградаярни ганвай гьабуруз. Гьабур къвез иниз, абурун штаб авай, чпиз авунвай штаб ава Нигашан хуьруьн, агъа кӀаневай чка авайди я, гьана исятдани стела хьтин са ам эцигнава, яру партизанар кӀватӀ хьанвай чка я лугьуз, Арагъда. Ахпа гьаниз кӀватӀ жезвай тир, гьанра чпи тухузвай мярекатар гьана тухузвай тир, гьана гьабуруз фидай, хкведай рехъ чириз, гьабур основной Кьасумхуьрехъ галаз связанный тир. Ну, ихьтин тар авуртӀа, заз гзаф историяр абур чизва. Ая, куь ахпа килигда чун мад вучиз килиг. Чаз и мукьварани чизва хьи, КӀанцӀила СтӀал Сулеймана гуьмбет арадал тун. Им гила административный паюнар арадал тунихъ са патахъай хийир ава, са патахъай зиян. Хийир ам тир хьи, гила куьне фагьума, ана авай кас Кьасумхуьрел са вуч ятӀани справка къачуз къвезвай. Ибур атунар, хъфинар яргъал жез акурла, халкьдиз регьятвал хьун паталди чара авунвайди я. Амма просто гьикӀ регьятвилин патахъай я. Кьвед лагьайдини, гила гафуна, тӀа хуьре авай, яргъа авай, хкӀва, а патал гьа цуналдал вуч жезватӀа, муькуьда ина гьа фин хтун жезвалди, абур мукьвал абур я. Карана мад а са кӀвалах ава. Гьар са хуьруьн агьалийри чпивай жедай зегьмет чӀугунвайди я советрин гьукумат арадал тун паталди. Гьелбетда, агъзур йисарин къене яшамиш хьана, частный собственность аваз. Къе исятдани чаз аквазва хьи, са гъвечӀи чилин патахъай, 1 метр чилин патахъай судрал дуванар ава. АтӀа девирда абур къачунвай чил, муькуьди, ибур чпи гьахъ кьуна, зегьмет чӀугуна, пулдалди къачузвай тир. Ну, и советрин гьукумат хьайила, вири санал сад жеда лагьайла, и вакъиаяр виридаз хуш хьаначир. Чпихъ чил авачир, чпихъ такьат авачир, батракриз ибуруз шад хьанайтӀани, муькуьбур тушира. Ну, и Куьрхуьруьн жемятдин векил я, Расул стха, куьне тарихдални са хейлин зегьмет чӀугвазва, шаир ятӀани, аквазва чна са хейлин материалар кӀватӀнава. Ва вуч лугьуз жеда, сифте кьилерикай советрин гьукумат арадал атай къвезвай вахтара гьихьтин зегьмет чӀугунбур хьана? Рахадай мумкинвал гунай чухсагъул, чан сагърай. Къе чи райондин эгьлийрин гьар садан мецел алай ихтилат, лугьудай гаф алакъалу я райондин мукьва жезвай 90 йисан юбилейдихъ галаз. Адахъ галаз са хьтин чӀехи камалэгьли, Дагъустандин халкьдин шаир, Лезгистанда вичин тӀвар-ван фадлай акъатнавай СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьун. И кьве вакъиа, ибур лап зурба вакъиайрикай я гьисабзавайди я чи райондин сергьятда. Гьарла анихъни чи лезги чӀал кӀандай, чи лезги халкь кӀандай, лезги адетар кӀандай инсанри вирида гьа и суварар гуьзлемишзава, гьа са вахтунда гьануз абур гьазурни жезва. Им ки башта хъсан месэлайрикай сад я. Исятда райондин руководстводани гьа и кар вилик эцигнава виринра. Ам мектебрин, ам тешкилатрин, ам аялрин бахчайрин ва маса, маса, маса идарайрин руководителри, гьана кӀвалахзавай вири ксари вилик эцигнавай месэла, гьа и кардиз гьазур хьунин. Ки башта къе еке мярекатдиз гьазур хьунин карда чна рикӀел хкана кӀанда тарихдин месэлайрикайни. Тарихдихъ галаз алакъалу яз къенин агалкьунар. Тарихдикай хабар авачирла къенин агалкьунрикай рахаз четин я. ГьакӀ хьайила и тарих чна гьинин шалигна, чи къенин уьмуьрдихъ галаз алакъада аваз кечирмишна кӀанзавайди я, ам гьамиша чна чирун герек къвезвайди я. Лугьун лазим къведа, гьуьрметлубур, колхоз тешкилна 1928 лагьай йисаралай атӀуз, райондин маса хуьрера хьиз. И колхоз тешкилна, колхоз мягькемарун патал, колхоздиз гьахьтин инсанар жугъурун патал, садбур чпин хушуналди атиз хьана, садбур, гьелбетда, чаз авай делилриз килигай вахтунда мажбурни жез хьана. Ахпа чеб гъавурда гьана чпин хушуналди гьатзавай инсанри чпихъ авай артухан шейэр, мал-къарадикай, авай куьтенрикай, авай маса вуч, колхоздин шартӀар ишлемишзавайди ятӀа, ихьтинбурни колхоздин сергьятда гун патал Вот, гана колхозда тӀимил къвердавай, къвердавай мягькемариз хьана. Гьа икӀ сада-сад акваз, сада-садалай чешне къачуз, колхозди авай дережа мягькемариз, хъсанариз алахъайди я. За лугьун лазим къведа, чаз яшлу инсанрин сивярай ван хьайивал, чи тарихда бязи шейэр амайвал, авайвал исятда лугьун лазим къведа. И карда иштирак авур ксарикай, лап атӀа девирдин инсанрикай за тӀварар кьазва, абур лазим къведа. Язва сад Рамазанов Шайда лугьудай кас, им комсомолдин активистни хьанва, гьа са вахтунда маса ксарни желбиз алахънава гьа и кӀвалахдал. Абдулкъафаров Юсуф лугьудай кас, ибур са тангъахда авай, са яшарин итимар я, гьа девирда зегьмет чӀугунвай. Гьа вахтунда лугьун лазим къведа Магомедов Абумуслим лугьудай кас, вуч муаллим тиртӀани, ада хуьруьн майишатдин кӀвалахрални машгъул хьана, са кьадардин кӀвалахра иштирак авунвай кас я. Халкь желбиз алахъна, халкь ануз гъиз алахъна. Гьажиев Мегьамед лугьудай кас, Атлуханова Хасахалум, Агъамирзоева Шагьназ, ибур тир партиядин членар. Партиядин членар, чеб гьа тӀвар акьалтӀайдалай кьулухъ ибур гьамиша итимрихъ галаз тангъах яз, санал барабар яз зегьмет чӀугур дишегьлияр я. Алиев Умар, Гьажибабаев Ажибаба лугьудай кас. Има атӀа КӀири бубадин девирдилай инихъ колхоз, хуьруьн жемят, вичин хуьр кӀанз, гьа гьана зегьмет чӀугур ксарикай сад я. КӀири бубадихъ галаз барабарди къуьн-къуьневаз хьанвай кас я гьам гьа девирда. Ина лугьун лазим къведа, колхоздин девирда, колхоз, гьакӀа колхоз хьана лагьана, инал куьтягь жезвай туш хьи башдан. Колхоздихъ вичин майишатдин кӀвалах ийидай чкаяр, адан никӀер, адаз лазим тир алатар колхозникри гана, желбна кӀвалах ийидай. Ва маса ихьтин шартӀар яратмишун герек къвезвай. Гьа и кӀвалахрани ибуру, гьа ина тӀварар кьунвай ксари, мадни авазва хьи башдан. Къе мумкинвал тӀимил аваз гур чна абур тӀварар вил кьазвач, чи арада амачир вирида рагьмет хьурай. Гьабур къе чна рикӀел хкун, им еке кӀвалах я. Къе гьабур рикӀел хкун еке кӀвалах я. Гьабур рикӀел чна гьамиша хкизва. Гьа и кардиз талукь я чна, гьа ихьтин материалар, ибур сад-садахъ тавуна. Чи арада амай яшлубурун гафарикай, гьабурун меслятрикай менфят къачуна, чна ихьтин ктаб акъуднава, хуьруьз талукь яз, Куьр хуьруькай ва адан агьалийрикай, тарихдин очеркар лагьана. Ина сад-кьвед квачиз гьар са хизандикай лазим тир делилар ава, лазим тир кхьинар ава, лазим тир шикилар ава. Гьа ибуралди хьи башдан чна тарихдин са бязи чкаяр чи девлетлу авунва ва идалай нухни ийидайди я. Инал герек тир вахтунда за инал са тӀимил кьван шикилрикай менфят къачун лазим къведа, вучиз лагьайтӀа шикилрин чӀалалдини чна лагьана кӀанда. Шикил им документ я, гьар са шейина вичин чешнелу жезвай, мад а шикилдин месэла маса шейэралди эвез жедач. Шикил еке документ я. Документ ала печать я ма. Печатьни алайвал. ГьикӀ паспортдал исятда шикил алачирла кьабулзавачтӀа, гьа гьакӀ я гьа шикилдин мана-метлебни. И за къалурдай шикилда авай кас я Рамазанов Шайда лугьудай кас. И касдиз хъсан чидай тир чи революционер Къазимегьамед Агъасиев. Ну, анакай чун яргъалди рахадач, адан талукь тир ихтилатар чна масавайди авурди я. Колхоз жедай йисарани, колхоз хьайи йисарани партиядин райкомдин секретарь хьана чаз Гьажибабаев Шихбала лугьудай кас. Има чи хуьруьн жемятдиз виридан кӀандай ксарикай сад я, виридан рикӀел алай ксарикай сад я. Гьам райондан чидай руководителар, гьам чидай ксар, гьадан тӀвар кьунмаз, гьадаз гьамишалигна хъсан ихтилатар лугьуда, хъсан келимаяр лугьуда. И кас а вахтунда райондин кьиле хьанвайди я. Гьа и кас себебда тушни куь вини кӀунтӀалай агъа дуьзендиз виридни хуьр арадал хкайди. Ай вусарай, ай вусарай. Анал йикьван школа, типовая школа, и Гьажибабаеван девирда арадал атанвайди, ибур самбар жеда, чун хквей хъийида гьанал. Ада куьчехъ са куьче кьван яна хуьре. Куьче ава. Агьмед Мусаевич стха, Кьулан СтӀалар, дуьз лагьана хьайитӀа, и пуд СтӀалрикай сифте ихьтин юкьван школа арадал атанва. Заз тарихдай чида хьи, ана ихьтин школада спортивный ихьтин мярекатар тухудай вахтунда Сулейман бубани къведайди я а школадал, аялри гьикӀ хъсан зирек катун мумкин ятӀа, Им гила лагьай гаф я хьи, яни кӀелай ксар, Мирем-Зебегдин гадайри, муькуьбуру, масабуру хьтин тешкилна. Ну, Кьулан СтӀалдал зурба тимар хьанвайди я, Алдеровкай рахайтӀани, масабурни авазва, ковровая фабрика арадал гъайибур ва гила вуна лагь ман. Тарихдикай райондин, гьелбетда, и са гъвечӀи вахтунда зурба ихтилатар ийиз жедай туш. Са бязи делилри за инал ацукьнава, атанвай ксарини лагьанва. Деринда тарихдикай чи Гьажи Ильясова гьазурнавай ктабда, гила ктаб акъатнавайди я. Гьа ктабда ганвазва материалар. Ну, са кьве гаф заз лугьуз кӀанзава, зи фикирдалди, райондин тарих кьве патал ахъа жезва. Садни советский вахтунин, садни советский вахтунилай гуьгъуьниз перестройкадин вахтунин. Гьа и вахтари са къайдадин таъсирнава тарихдиз. Советский вахтунда арадал атана колхозар, коллективизация, ибур вирида чизвай месэлаяр я. И цӀийи идараяр арадал атана. Образованидиз, культурадиз зурба фикир гана, школаяр, клубар эцигна. Чи районда хьайитӀа, зурба консервный завод арадал атана. Зи рикӀел аламазма, гъвечӀи аял тир вахтундани, пакамаз гудокдалди къарагъна чун школадиз фидай тир, ам чи сят хьиз тир. Адалай гуьгъуьнизни гила тарихдин чи ктабра кхьенвазва, чи консервный завод неинки са Дагъустанда, вири Советский Союзда машгьур хьайи заводрикай сад я. Гьайиф хьи, амма кьвед лагьай вахтунда, перестройкадин вахтунда амукьнач. Чахъ авазвай тир сыр завод, несияр хкудзавай завод. А заводни хъсан завод я. Зи фикирда амазма, за институт куьтягьна хтайла Дербентда кӀвалахзавай вахтунда межрайбазада, за ина атана 17 машиндиз несияр яна Дербентдиз хутахайди я. Зун представитель яз гьана ракъурнава. Ихьтин, гьахьтин зурба производительность лугьузватӀа, гьахьтин мумкинвилер авазва. Ва гила вири лугьуз жедай туш, маса хилерани, совхоз Герейхановский, Герейхановский совхозда маса уьлквейрайни студентар къведай тир, делегацияр къведай тир. А вахтунда зун общепитда авазва, чна питание тешкилзава абуруз. Лап вилик фенвай гьахьтин сельское хозяйстводин майишат авай кӀвалахар. Комбинат. Чи хуьруькай лагьайтӀани, чи хуьрени советский вахт атай вахтунда тешкилна фабрика, халичаяр хкадай фабрика. Чна гьана рикӀел аламатӀа, 60 йис абурун юбилей хьайи вахтунда зурба мярекатни тухвайди я. Гьайиф хьи, перестройкадихъ галаз фабрика амукьнач, я гьихьтин делилрай хьанатӀани, цӀай яна кӀанани, кӀаначни, адан тарихда кьил акъудай кас хьанач, са бязи месэлайриз зунни вникаться хьайиди я, ну, за жаваб гудай кас хьанач. Фабрика куьрелди амач. Фабрика я арадиз хкиз алахъна, са арадиз хтайла мад цӀай, цӀу кана тергна мад фабрика. Чидач адак вуч хьтин вуч хьанватӀа. Ну, клубар чаз ахьтин зурба клубар эцигнава, масанра гьахьтин художникар атана, гуьрчег, Москвадин, анра авай хьтин гьакьван гуьзел къене патар амавай тир. Ну, гьакьван цӀай кана, гьамани амач. Гила чун авазва, я клуб амач, я фабрика амач, я маса идара амач. Агъа СтӀалар хьайитӀани, вини СтӀалар хьайитӀани, чахъ производстводин халкь машгъул жедай са идара амач. Колхозар хьайитӀа, колхозрин тарих чна ийизва. Чна колхозар тергна, арендаторрив гана, заз арендаторри тариф ийидай кӀвалах заз аквазвач. Арендаторри са бязи ахьтин алахъдай инсанри дугъриданни кӀвалах ийизва. Но и арендаторривай вири тешкил ийиз жезвач. Вири арендаторри сад хьиз ийизвач. Багълар гьакӀ жезвай урожай кӀватӀна хьиз, урожай гузмай кьван вахтунда ахпа элкъвена тарар кьурана, кӀарасар хьана, малар хана, гьакӀ пропадать хьана никӀер, багълар, къуьл цазмач, емишар жезмач. Сельское хозяйстводи чавай тариф жедайвал авач. Ана и са ихтилат амазма, и гила фабрикади чун дяведин вахтунда са Кьулан СтӀалар, Агъа СтӀал, вини СтӀал авай чи район михьиз хъванвайди, ковровый фабрикади. Чаз каш ганач гьа фабрикади. Вучиз лагьайтӀа чаз кӀвалах хьана чи халкьдиз, дишегьлийриз пулни хьана, пул ахъайзавай гьукуматди иниз. Ида хвенвайди чун. Перес кьвед лагьай пай, перестройкадин вахтунда вуч хьанва чаз? И за къалурай чӀурувилер авай гуьгъуьниз. Хьана чӀурувилер, тӀарашна халкь, са ни ятӀани авай девлетар, гьабуруз рехъ гана, гьа советский къайда чукӀурайбуру рехъ гана чӀуриз. Ну, чӀурна, хьана, хтана чахъ руководителар, Россиядин кьилени фагьум-фикирзавай къайдадиз гъана кӀанда, хкана кӀанда кӀвалахдин. Ну, за гила Россиядикай рахадач, чи райондани. Чи районда чи хайи руководителри фагьум-фикирна и къайдадиз рехъ гана кӀандач, система ихьтин чӀуруд хьанатӀани, халкьдин дуланажагъдин патахъай зегьмет чӀугуна. Алай вахтунда зегьмет чӀугвазва. Культурадизни фикир гузва, образованиедиз фикир гузва, сельское хозяйстводин са бязи хилерани чахъ уже авазва агалкьунар. Ну, гьахьтин цӀийиз хьанвай ватречалстводин идара чи гьазурзава, мевер, маса гьахьтин абур авазва, школаяр эцигзава, спортивный ихьтин абур арадиз къвезва. Агалкьунар гила къвез-къвез артух жезва. Ибуруз чкадин инсанри, гьа Нариман Шамсудинович хьтинбуру кьиле акъвазай вахтунда фикир гайила арадиз къвезвай кӀвалахар я. Амма абур куь гъавурда гьатна кӀанда, исятда авай къайдада лап четинзавай. Гьа кӀвалахар вилик тухун патал лап четинзава. А советский вахтунда хьиз регьятвиликди поддержка винидихъай финансовый авай туш. Куьне жагъура, куьне кьилиз акъуда. Ну, ам четин кӀвалах. Инвесторар жагъура. Ина гила ихьтин месэла ава. Адаз са кар зи фикирдал акъатнаваз ина. Юбилейдиз талукь. Гила чна цӀинин йисуз юбилей отмечатзава, са юбилей ва кьве юбилей отмечатзава. СтӀал Сулейманани, райондини. Идахъ галаз чна хъсан нетижаяр аваз чун почти атанва. Ну, амма и вахтунда чна мадни хъсандиз гьазурвал авуна, кьилин винизавал авуна кӀанда. Чи район исятда язва, куьне фикирна хьайитӀа, лезги районрин меркез хьиз. Чна къалурзава рекьяй физвайди амай районарни чи. Гьа районриз галаз чна алакъаяр хвена, кӀвалахарни тухузва. Гьабуру чунни поддержка ийизва. И кӀвалахдиз генани къуват гана, районрин меслятвал аваз чна зурба ахьтин мярекатар тухвана кӀанда, вилик фена кӀанда. Гьелбетда, гьар са инсанди вуч алай чкадал, вичелай аслу вуч кӀвалах аватӀа, хъсанвилихъ къалурна кӀанда. Куьне лугьузвай консервный завод чкӀана, и консервный завод дуьньядиз хабар авай продукция ракъурзавай завод, арадал гъайиди СтӀал Сулейманан чар кхьена, гьадан тӀалабуналди. Аквазвани Сулейман, ада советрин гьукуматдин дережа гьихьтинди ятӀа, иналай са Агъа СтӀалдалай са СтӀал Сулеймана, вучиз лагьайтӀа, а СтӀал Сулейман СССР-да гьадалай къецепатара машгьур хьанвай кас тир. Гьадан тӀалабуналди и райондиз са хейлин эквер гъунар, маса ихьтин дегишвилер тунар, рекьер, хвалер туькӀуьрнар, ибур Сулейманахъ алакъалу тир. А Сулейман бубадин тӀвар, гьа вуч кӀантӀа хьурла эцигнавай туш, гьам фад Чаз Кьасумхуьр ятӀани, Кьасумхуьр, Кьасум вуч кас я чизвач. Ну, СтӀал Сулейман чизва вуч кас ятӀа. Амма и СССР-дин масштабдик вил ахъаяйтӀани, тек са СтӀал Сулейман шаирдиз бахт хьанва район вичин тӀварунихъ ядай. И карди зурба тир агалкьун я. Сулейман бубади гьар са мярекатни хьайи туш и райондин къене гьада иштирак тавур. Гьам и райондилай къецепатариз фена, гьанани выступать жез хьана. Амма Москвадиз са шумудра выставкайриз фена. Чаз аквазва хьи, Сулейман буба чун яратмишна шаирар, писателар, чна гьадалай чешне къачуна кӀанда, гьам кефияр авачтӀани, ина кьурай ийиз фена, ана балкӀандал эхцегиз фена, ана хуьруьк тир жагъурна, ана экъечӀна халкьдин вилик рахун, им зарафат кӀвалах туш. ГьакӀ хьайила, алай йисуз чна дамахна кӀанда хьи, чи район алай вахтунда исятда идалай виликни агалкьунар ава, гьа агалкьунралай алава яз и шегьердиз къаматдиз гъизва район. Чаз аквазвай тир бязи чкаяр валариз цацар кьуна, пир-шпирар гадариз, мусорар гадариз ихьтин чиркинарзавай тир, къе гьа чкайрикай аялриз атана чпин диде, аял галаз гъугъвадай, ацукьдай чка, гьаналай и парк туькӀуьрай хьиз, паркдин а патахъ аялриз гъугъвадай, ял ядай чкаяр туькӀуьрнава, ЦӀийи хуьре парк туькӀуьрнава, и ЦӀийи хуьре агъа кьилиз кьван халкьдиз маставайдай физвай тир, ана машин къвез и тротуарда бегьем ам авачиз, чирх авачиз, четинзавай тир, ихьтин къулайвилер гила чаз гила, чун гила вердиш хьайила чаз абур адетдин кӀвалахар хьизва. Ну чна вил ахъайин, идалай виликан девирда гьихьтин четинвал авайтӀа, кӀвачи кӀвач кьун кӀанзава Кьасумхуьрел, Агъа СтӀалдилай къвез, Кьасумхуьрел юкьван школада кӀелдайла, чавай къекъведа жез икьван-кьван кьарар кьун алай тир, къе асфальтар цана, къе гьихьтин къулайвилер хьана, къе гьар са хуьруьн къене юкьван образованидин школаяр хьана, хейлин муаллимриз са тике пул къачудай, ризкьидин кӀвалах хьайид хьиз, чи аялризни тербия гуз, гьабур савадлу ийиз. Чаз аквазва хьи, идалай виликди Кьасумхуьруьн колхоздин пайдах газет тир, физвай тир гьар са хуьруьз кьвед-пуд газет. Адалай гуьгъуьниз са шумуд райондихъ галаз алакъалу яз газетар хьана. Къе и газетарин чкадал чаз аквазва хьи, медени хьана, гьам ктабар акъудда, гьам шиирар печататьда, гьам выступать жеда халкьдин арада, муькуьд ятӀа. Гьелбетда, къе колхозар амайтӀа, консервный заводда амукьдай, авай кьван ич, яр-емиш кьабулдай тир, салам-гьайваяр кьабулдай тир, ам вуч чалай чкӀана. Гила яваш-яваш кардик кутада. Гила гьабур ковровый фабрика арадал хкун паталди, консерв завод хкун паталди яр-емиш колхозар тешкил хъувуна кӀанда. ГьакӀ хьайила инал за гила Сулейман бубади вичи Куьре район арадал атайла, чи Куьре район, гьеле адаз Кьасумхуьруьн райондал Куьре лугьузвай тир, гьада и шиирда наразивал къалурзава, чун кьулухъ гала амукьзава. Куьз лагьайтӀа, СтӀал Сулейманаз масанра жезвай дегишвилер, хъсанвилер. АтӀа абур акурла, ада рикӀ кузва и райондихъ, куь авамвал жемир, и частныйрихъ чӀалахъ жемир, колхозар тешкилдайла, ахьтин таблигъат авайбур ава. Им СтӀал Сулейман са шаир хьанвач, ам шаир яз гьам агитатор, гьам пропагандист. СтӀал Сулейманаз ацукьна фу недай мумкинвал ава, гьам икьван са тӀални гваз, цанар цадай никӀел фена, деринвал алцумда, вучиз лагьайтӀа куьтягьди я, акӀ хвалар чӀугуна, ам жезвай туш, ам хъсан дериндай кьуна, гьада рикӀ кудай тир, гьада гьинал хъсан школа эцигзава, гьинал хъсан ферма, муькуьд эцигзава, гьахьтин иштиракчи тир. Чнани гьадалай чешне къачуна. ГьакӀ хьайила чна квез ихьтин шиир затӀ аватӀа, Абидин стха, буюр, кӀела. Райондин жуван тариф тавуна жедай туш, жуван райондин гъилик гузвайди гьар садан. Район лагьай Кьасумхуьруьн чи центр я, Кьасумхуьруьз кхьей са шиирарни авайди заз, кьве манидиз элкъвена тамамарзавайди тир. И райондин са гимн яз лагьайла, Сулейман-Стальский райондиз, райондиз гимн, ода яз кхьенвай са шей я, шиир. Са кьил дагълар, са кьил аран, женнет багъ я Куьре макан, ви рухваяр асланар я, рушарни гьар сад са жейран. Къул хуьн патал на ви тарих тураралди кхьейди я, шумуд душман зур акурла, катна кьулухъ хъфейди я. Гьар девирра вахъ ви меркез, регьберарни хьайиди я, тур гъиле аваз Куьре Мелик душман хуруз фейиди я. Вич шегьердиз хьанвай ухшар, къе ви меркез я Кьасумхуьр, райондал ала шаирдин тӀвар, Сулейманан чи Шагьдагъ тир. Шаиррин, алимрин ватан, лезги чилин багьа къаш гуьл, вун бине я хайи чӀалан, вахъай садрани атӀудач вил. 17 вилин муьгъ, гъуьчал яд, ви дамах, ви безекар я, Мелик, Гьасан, Эмин, Саяд, ви намус, ви дестекар я. Яшамишрай куьревияр, терсепул тӀул гуьне авай, яшамишрай лезги халкьар, вичин тарих бине авай. Чухсагъул. Чухсагъул. Буюр. Ила чавай давамар жеда колхоздин уьмуьрдикай рахадай вахтунда. Гьихьтин активистар, гьихьтин колхоздин гьерекатар вилик тухуз алахъай инсанар авайтӀа. Гьадалай гуьгъуьниз колхоздикай совхоз арадал атана, совхоздин девирда вуч хьана гьукуматдин тапшуругъар, планар тамамарун патал. Бардиди гьукуматди вилик эцигзавай тапшуругъар тамамарун, им лап эвелимжи месэлайрикай я гьисабзавай тир гьукуматди. ГьакӀ хьайила виринра кьиле физвай тир социалистический соревнование лугьудай, ихьтин экъечӀунар, социалистический соревнование лугьудай адаз. Гьа и кӀвалахра вилик финин жигьетдай агалкьунар къазанмишайбур, гьам жегьилар, гьам яшлубур, гьам дояркаяр, муькуь нехирбанар, чубанар, багъманчияр, саларбанар ва маса зегьметчияр, магьсулдарарни, механизаторарни, ибур вири санлай рекье гьанвай тир гьукуматди вилик эцигзавай тапшуругъар тамамарун патал. Инал зи вилик квай шикилдай чаз аквазва, совхоздин бязи делилар, абур фикирда кьур вахтунда, партиядин райкомдин, райисполкомдин гъиляй-гъилиз къведай пайдах гузвай вахт чи фермадал атана рагьметлу чи секретарди партиядин райкомдин, амма тӀвар фикирдиз къвезвач зи. А патал чи Рагимов Агъарим лугьудай кас я, чи Фатимат Рашидовна. Фатимат Рашидовнади гьада гузва чи райком партиядин патай ганвай гьамишалугъ хуьнин пайдах. Им лап лишанлу йикъарикай сад хьанвайди я, гьам совхозда, гьам райондани къейд авурди я. Идахъ галаз сад хьиз лугьун лазим къведа, кӀвалах вилик фин патал пропагандистри, агитаторри, вилик-кьилик квай гьахьтин ксари, муаллимри физ вичин графикдалди, пландалди совхоздин партийный организациядай рекье тирбур, фена абур агъавур тун патал. Гьихьтин къарарар акъудна гьукуматди, абур гьикӀ кьилиз акъудда, вуч авуна кӀанда, гьикӀ кӀвалахдив эгечӀда и так далее. Гьа и вахтунда янавай шикил има, гьа и шикилда вири дояркаяр, жегьиларни, яшлубурни вири ацукьарна хъсандаказ атана, муаллимди агъавур тазва, агитаторди агъавур тазва. Вуч авунмаз кӀвалах вилик фидатӀа. Гьа ихьтин акъажунар постоянно физвай тир. Абур гила кьилди чун халкьдин эгер чна гьар са колхоздикай, гьар са идарадикай рахана хьайитӀа, ана яргъал жеда. Заз гила квез ихьтин авач, са ихьтин шиирдалди чи шаир СтӀал Сулейманан район я. Шагьни Шалбуз, катин дагълар, дереяр, Куьре магьал, хуьрер, къадим къелеяр, дуьзенлухар авай къацу гуьнеяр. Шаир СтӀал Сулейманан район я. Эвел бине Куьре ханлугъ кӀватӀалрин, КӀварчагъ дере, Гуьне хуьрер, СтӀалрин са пата, са пай шегьер, тек рекьерин, кӀунтӀарин шаир СтӀал Сулейманан район я, женнет багълар, абу-земзем булахрин, гегьенш аран, кьакьан дагълар, яйлахрин, алимринни шаирринни даяхрин шаир СтӀал Сулейманан район я. Шиир яргъиди я, зав гелдач. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу стхаяр, къе инал атана чна чи райондин, Сулейман-Стальский райондин 90 йис жезвайди, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис жезвайди, чи Сулейман-Стальский районди кьилди махсус къарар кьабулна, еке тир мярекатдивди и райондин масштабда вири хуьрерин иштираквал аваз, вири жемятар маса районра, маса шегьерра кӀватӀна еке тир къаршиламишдайди я. Им чи сад лагьай сефер я, чун мад хквен хъийида и мярекатра кьилди Сулейман бубадин яратмишунрал ва райондикай рахан хъийида. Инал атана иштирак авунай квез чухсагъул. Къуй чи районди мадни еке тир агалкьунар хьурай, еке шадвилер хьурай. Чна яб акалзавай юлдашриз аферин, чухсагъул лугьузва чахъ яб акална.